Inilah proses pembuatan kapal kayu tradisional. Setelah kerangka terpasang, sambungan papan harus dirapatkan dengan teknik pengedapan atau caulking. Serat rami dipukul masuk ke celah kayu, lalu ditutup rapat agar lambung kapal benar-benar kedap air. Terakhir, kayu dilapisi ter atau minyak pelindung untuk mencegah bocor dan pembusukan. Teknik ini sudah digunakan selama ratusan tahun menjaga kapal kayu tetap kuat mengarungi lautan.